Mamu, somosya nai, zeto fare dui bak goró. Ar dui bak goró, yián goró, yián. Ó bazi, ki óiye, añára ki, ere ki óiye, añára ki mane? Ere Mog bagi loiyóre de asé, Bormar hókumot loiyóre maramari diyé de. Añára de asé, zan basaibár loi 550 aiccí de, ere de asé, tará dum hamala gorí, manúic zeto beci, 200 tor mara háiye, 300 tor gáil háiye, tará foran basaibár loi Bangladec aiccí de. Onora Bangladec to ere, kintu ere keén gorí faraiyó? Añára de asé beci duk hosto gorí faraiyí de, no loiyóre. Onora góttu honno honno moijjé, hozon moijjé, añára ki mane? Añár góttu de asé, añár ma moijjé, añár bái ain beggún mori giyói. Añár de asé bái, bái bá mori giyói, añár de asé añár ma, añár dada dadi, añár de asé boin zamai, boinor fuain, ei maze. Kul hale onora góttu hozon moijjé? 31 zon. Onorare maijjé de ki? Mog bagi. Kiyólla? Kiyólla keén hoitam, añára de asé decót táito no diyé. Musolman beggún fura olat dua.